Kua horo anō ngā tahataha o te maunga nui o Mauao. Kei te mamai, te ngākau i te wakatai i tai atu ki Mauao i te ato o te rāhoroi, tino pauri ahau ki te he horo anō ki runga ki tō tātou nei maunga. E aki ana te kai whakahaere whakaoranga o Mauao a Charlie Rahiri. Kia taihoa, kia tatari te hapori, kia mutu ngā mahi whakapiki haumarutanga o te maunga. Aha kua tau kume, aha kua ētahi wā, kare tētahi taha i whakai ki tētahi taha, kua kōrero. Kā kōrero o mātou e pāna ki tō tātou nei maunga. Kia e mohi ona tātou, te iwi Māori, ko te taiao, ka haere tahi, te tangata me te taiao. E ai ki ngā māngai whenua, whenei ia jau ngā tuere, ko te taiao te rangatira. Kua puta te whakatau a te kaunihira, kua katia a Adams Avenue, mo te haumarutanga o te iwi. Ko te mana o te hapu, ko te mana o te iwi, ko te mana o te marae, e kōrero ana. Mo ona ake mana. E hara i te tau iwi. Ko koro Mauao, e tohu, tērā makere ana, ki te tangata whānui, kia tūpato. E whakai ana a Peter Stokes o te marae o Whareroa ki ngā tūpatotanga o te wā kua puta i te kaunihira me te tarawhiti o Mauao. Kia tūpato, i roto i tō tātou nei mōna, i rungo i tō tātou nei whenua, ngā raru kei te haere. I think it was what needed to happen for Mauao. You know, I think it's time for the mountain to rest a little bit. There's many ways you can enjoy Mauao without having to walk around the track. Well, I understand that it's for people's safety. So, yeah, I'm just waiting for it to open again. Well, it makes sense. I mean, nothing happened for, a couple of weeks, months even. And then all of a sudden, the other day, it just collapsed again. So imagine it was open and it was a bunch of people down there, you know, so. Ko te maunga te kōrero whakamutunga. Ko te taiao te kōrero whakamutunga. Koira te kōrero o te mana whenua o tira, ngā iwi katoa o tauranga moana, kei roto i ngā ahuatanga o te mamai, te pauritanga ki runga o Mauao, me taihoa. All interconnected. Hoki atu ki te tērā kōrero, mauiwi ana te taiao, mauiwi ana te tangata. He aitua anō kei te haere ki te kore te hapori, e tatari ki te whakahau o te taiao me te maunga. Maioha Panapa, Aukaha. Ko te reo, te take.